Үтүө күнүнэн күндү куйаар ситиминэн көрөөччүлэр! Кулун тутар Хүбэбиэс күнүгэр Россияҕа культура үлэһиттэрин күнэ. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыппыт Тааттатааҕы киин библиотека специалиһа Татьяна Павлова ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн! Культура күнүнэн эҕэрдэлиибин! Так, биһиэхэ бүгүн чай кэббэйэн тускунан кэпсии-кэпсиигин, тугу астыы кэлбиккин кыратык манна көрдөрүөххэ. Чэ, билигин мин эйиэхэ салат, острый салат рецебин көрдөрүөҕүм. Онно биһиэхэҕэ эт, перец, моркуоп, сибиэһэй оҕурсу, лук, туус, перец уонна чимчим. Чим-чим. Ынах этэ дии? Аа, тыл ким хайдах өлүөннэн ынах этэ эбэтэр убаһа этэ. Хорошо. Эппитин бастаан ылан бараммыт Нарезкалыыбыт. Нарезкалыыбыт. Пластинка курдук гына быһабыт. Эппитин ыһаарылаатыбыт. Билигин бу сойо турар кэмигэр туохтарбытын кырбыппыт. Сухой скородаҕы ыһаарылыыр эбиккит дии? Аха, арыыта айан суо бээтин суоҕугар буһар киниһэ. Онтон овощины булан кыра арыылаан баран буһарыахпыт. Хорошо. Мин тугу көмөлөһөбүн? Булан моркуобу ыраастаан эмиэ пластинка курдук быһа турарын дуу, мен булаа бу оҕурсууну кырбастыы туру. Уонна үлэҕит туһунан, библиотека туһунан кэпсиигит да. Төһө элбэх киһи сылдьарый? Эдэр ыччат, оҕолор. Эдэр ыччат билигин сылдьар. Ама основной массата электроннай библиотекаҕа билин хайыллар. Библиотекабытыгар электроннай библиотека диэн баар, онно национальнай библиотека электроннайыгар эмиэ регистрациялаан биэрэбит. Киһи барыта киирэр, босхо. Киһи барыта киирэр. Буор босхо киирэн көрөҕүт. Национальный генер регистрация ирдиир. Биһиэнигэр буоллаҕына регистрацията дуһуох көрүөххэ сөп. Үчүгэй баҕайы ыыппаттар. Киһи барыта туһанар буоллаҕа дии. Ата дии. Мин Надя материалгын дьиэҕиттэн олороҥҥун булаҕын. Биһиэнэ библиотекабытыгар үксэ краеведческая литература. Литрес диэн былырыын баара, быйыл пока тохтоон турар. Ол Литреска эмиэ бесплатно этэ. Биһи бэйэбит төлөөммүт ол көрдөрөр этибит. Билигин пока тохтоон турар Бастаан угуттум. Аны билигин перести. Аха, аны переспитин эмиэ ыраастааммыт хайыахпыт. Оҥорсубутун эмиэ барытын пластинка курдук кырбастыыбыт. Уонна бу эппитигэр кутан биһэбит оҥорсубут ыһаарыламмат. Оччоҕуна моркуоп уонна перец ыһаарыламмата. Моркуоп, перец уонна лук ыраһаата. Оччоҕуна лук ыраастыы турар. Моркуоппутун кырбаан бэлэмнээтибит, аны билигин переспитин. Мини квадратиком быһыллар буоллаҕа дии. Аа, то перец наһаа квадрат таххыбат, ол иһин крупный оҕус. Тугунан кыргызстаан бигэбит. Татьяна культураҕа үлэлээбитин ыраатта дии. Хас сылаахта үлэлиигиний? Мин библиотекаҕа 14 сыллаахтан киирбитим. Бастаан Туору Көлгө эбиэдиссэйинэн үлэлээбитим. Туору Көл библиотекатыгар, онтон 17 сыллаахтан манна көһөн кэлэммин манна үлэлиибин. Иллэҥ күҥҥэр тугунан занимаешься гынаҕыный? Хобби, туох эмит ас астыыргын сөбүлүүгүн быһалаахтыы? Урут оттон торт оҥортуур этим, акаастан оҥорор этим. Торт, кэпкейк билигин булла улахан бириэмэм суох буолан улаханнык астаабаппын. Олох биирдэ эмитэ для своих эрэ оҥоробун. Уонна туох баара эбит Хаҥа аһыллыбыккыттан мясоед диэн маҕаһыын. Эт маҕаһыына. Хаҥа дьыл иннинэ хаҥарыммыппыт. Билигин тэҥҥэ үлэлии турар. Үлэбит таһынан эбии дохуот оҥостоору Билигин эбии дохуота суох киһи олороргор ыарахан. Ол иһин оннук оҥостоорубут. Туох-туох баарый маҕаһыыҥҥытыгар барыта эт дуу, халбаһы дуу, үрүҥ ас дуу? Биэнэ үксэ эт ас, тоҥ эт ас халбаһыылар. Халбаһы буллаҕына хантан завозтанарый? Маннааҕылар дуу? Халбаһыбыт иҥэммит эппит иһин барыта мясной двор киэнэ куораттан кэлэр түмэннэр киэннэр. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Үксэ продукциянтан кэлэр. Үрүҥ ас иһин диэн суох. Барыта очоҕуна эт аста? Эт ас. Полуфабрикат эт ас. Уонна мантыкаларбытын Билигин илдьэммит барытын ыһаарылаан ылабыт ээ. Кыратык мас арыыта кутабыт. Бастаан моркуоппутун ыһаарылыыбыт. Моркуоппут ыһаарылана түспүтүн кэнниттэн Моркуоп переспитин. кытаанах буоллаҕа дии, ол Аһаа. бастаан ыһаарылыында. Онтон переспитин кыратык хайаан баран луукпутун кутабыт. Тус-туһунан да? Ол бартын бииргэ Э, ыһаарылыыбыт. мгм. Түргэн баайытык ыһаалынар эбиттин. Аха. Бу олох түргэн салаат. Мантайбытын билигин бу эппитин кытта онно оҥорсубутун кытта холбуубут. Ыалдьыттар иин эмискэ кэлэбит иин диэтэхтэринэ киһи түргэннии ылан Буһаран биэрдэ. Билигин бу мантыйбытыгар бу чимчим Мин булаан фунчоза киэнин кутуом. Фунчоза киэнэ арый да острай буолар. Оҕурсуу киэҥтээҕэр. Билигин Уже тохпара заправка заправка буоллаҕа дии. Аха, ону мантыйгытын сүдү буккуйан баран арыйаарын түгэҕэр туга хаалан хаалар. Мантыйбытын аны билигин Мантыйбытын аны буккуйан биһэбит. Так, наһаа минньигэс бааттаах. Билигин биһиги чай иһэппит, уонна амсайыахпыт. Мантайбыт ата кыратык тура түһүөхтээх. Соуһа бэйэтин овощины кытта буккуһан тугун ылар гына, амтана ылыллар гына. Маннык түргэн салааты дьиэҕитигэр тиийэн астынаарар. Оннук минньигэс. Дьэ бу наһаа үчүгэй салаат көрдөрдө. Биһиэхэ Татьяна түргэн баайытык буһар эбит. Ынырык минньигэс буолбут. Дьэ уонна кэлин барбыккар улахан махтал, мясоедка сайда турдун. Уонна туох баар үчүгэйи баҕарабын. Эһиэхэ эмиэ махтал.